Benvindu a más un edison di Nobidadi TV ku nhos Varela Carvalho. Oji nu ta kontinua nos programa ku kubertura, lamentavelmenti, di morti di Norberto Tavares. Komu nos tudu nu sabe, el tive un velóriu li na Pawtucket e dipôs korpu foi enviadu pa Kabu Verdi, pa se téra natal. Duranti es viajen, el foi akunpanhadu pa se família, pa ménbrus di se grupu ki é Tropical Power, pa Carlos Tavares e tanben pa Nobidadi TV, undi ki Norberto Tavares foi du un dos ménbrus ativus. Norberto Tavares, bem-vindo para si terra. Agora, em nome de artistas, representante de comunidade artística, te fala algumas palavras. Eu creio naquele momento ali, primeiro, estende um abraço solidário, fraterno, respeitoso à mãe de Norberto Tavares, irmãos e tudo familiares. É um momento de muita dor para a comunidade artística cabo-verdiana, mas também de todo o povo cabo-verdiano, povo residente e povo na diáspora, porque obra de Norberto Tavares desde sempre foi reconhecido como uma interpretação verdadeira daquilo que é vivência de povo cabo-verdiano, mas incorpora um acento tônico na vivência de povo de Santiago e mais particularmente na povo de Santa Catarina. Eu não te dou a palavra ao senhor Ministro de Educação. Desde o passado dia 26 de dezembro, que Cabo Verde vive uma profunda consternação pela perda irreparável de um dos nomes mais sonantes da música e cultura cabo-verdianas. Um dos mais gigantescos pilares da música cabo-verdiana contemporânea, o passamento do músico, compositor e ativista social que foi Norberto Tavares. Nunca tenho palavras. Nunca tenho palavras. Nunca tenho palavras, nunca tenho curso, nunca agradecer a tudo que Só entregar a Deus. E esse trabalho para eles terra cada vez mais. Doutor, que em nome da família, fala algumas palavras. Esse é nosso poeta que flama, cada um de nós é um Cabral, que não esquece. Esse é um poeta que canta na hino de edificação que fala, para nunca esquecer, mas antes de não ser de um partido ou de outro, mas nós é um cabo-verdiano. É um poeta que canta, que fala, nesse momento de bombardeamento do mundo, um crema morre lá na terra. Como seu irmão, maior agradecimento que tem hoje é para o povo de Cabo Verde, que sempre ama, que sempre respeita, que sempre ora para ele nesses momentos de tristeza e quando estava doente. Nesse momento, representando membros do conjunto Tropical Power, que nos teve com Norberto por vários anos, para o mundo inteiro da toca qual, o Creflanhoso, mas Norberto sempre, sempre, na única está, tem um silêncio, tem um respeito e conversa somente sobre Cabo Verde. Depois, o corpo parte para Santa Catarina, Assomada, berço de seu nascimento. Norberto Tavares aqui na Assomada. Ai, pecador! Ai, povo de Norberto Catanado, Flamengo! Não tem ganhou, só Deus! Ganhou os coragem! Ganhou saúde! Assim como eu faço a minha filha! O Jesus faz a nós! Ai, Senhor, você que Deus faz a minha filha! Nunca sabe o que você está falando. Nunca tem que falar. Nunca sabia eu sentia filho. Agora hoje sabe. Oi, ai, nossa. Deus, não te desejava que Jesus dava minha filha saúde, para eu olhar. Ser bom. Ser vosso com seu útil. Ai, credo. Ai, credo, ai. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Depois de 30 anos fora, está pela primeira vez na Santa Catarina, passa fim de ano 2010, 2011, portanto ali para desejar a todo mundo feliz ano novo 2011 de Novidade TV, Luís Lopes, Luís da Silva Lopes, ali de Somada, Santa Catarina. É um sentir, a sério, inexplicável, porque depois de quanto ano? 30 e tal anos, 35 anos, porque com a independência, acho que é a segunda vez que está passando novo na Cabo Verde e na Somada, pode olhar, apesar de um novo Somada, mas Somada é sempre Somada, com aquele calor, com aquela frescura. Feliz ano novo para tudo alguém. Muita paz, muita saúde, êxito, sucesso, harmonia, sobretudo unidade. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Beijo! Que novos tempos seja de prosperidade, de felicidade, de vitórias e continuamente na senda de desenvolvimento. I'd like to wish every single one of you a happy New Year's from the bottom of my heart, from Somada, Santa Catarina, in front of Norberto Tavares Museum. Feliz ano novo! Feliz ano novo para todo mundo e próximo ano novo cheio de alegria. Feliz ano para todo mundo, para todo conhecido e desconhecidos. Mas feliz ano que 2011 será um ano de sucesso para nós todos. Para tudo cabo-verdianos, aquele que está ali, aquele que está ali. Para toda a minha família que está lá, minha irmã, minha irmãos, e para todos nós que é minha amiga. Deus passa é ano feliz, sem ter maldade que você está passando, eu que você atravessa, eu que você mais é que manda para isso. bom felicidade para a família, toda a São Tomé que fica lá. Deseja bom felicidade para isso tudo. Que se um bom fim do ano. Também um feliz ano e próspero ano novo para todas as familiares na América, principalmente minha mãe e minha pai que está lá. E que está continua tudo bem e que agora tudo mais letra de que algo merece. Domingo, dia 12 de janeiro, dia de inteiro, houve intervenção de Cacá Barbosa, Totó Tavares, seu irmão, Carlos Tavares, Francisco Tavares, presidente de Câmara de Santa Catarina, José Maria Neves, primeiro-ministro de Cabo Verde. Não querer estender um abraço solidário, de amizade, de condolências a tudo familiares, especialmente sua mãe e seus irmãos, em nome de toda a comunidade artística que desde sempre soube, soube respeita Norberto Tavares. Respeitar como pessoa, como amigo, como um homem simples, mas também respeita a lucidez desse espírito, respeita-se obra, respeita-se legado, respeita-se comportamento, respeita, respeita sobretudo se crença e fé. Nesse momento ali, nós nunca uns e outros. Nós tudo, nós na nós mesmos. Nos está ali, indiferentemente daquilo que nós é. Nos está ali, para a de Norberto Tavares. Um homem papiano de fonte, de esperança, de fé, na crença e num sonho muito profundo que não tem responsabilidade de continuar a realizar. Um Cabo Verde de esperança, um Cabo Verde onde que nós tudo não pode viver direito, onde não pode comer, não sinha, não bebe, não ter nosso filho, não pôr na escola, para dar alguém, é ser alguém. Não termina a falar. Mas uma terra que quer saber, venera Respeta, homenageia, para além de palavras, para criar referências. É que só põe nome no centro cultural. Para criar um monumento, bustos, para ter história, para ter escrita, para ter papiado dele, como deve ser, para no papel dele, sem inventa aquilo que próprio autor quer falar. Para não ser lístico, cima Norberto foi lístico para nós. Nessa mensagem, um Cabo Verde de esperança, onde que nós tudo pode viver, não pode comer, não pode morar, não pode estar com o companheiro na fraternidade e na irmandade. Nossa terra é muito pequenote e nossa ribeira é muito estreita. E tem que querer nós tudo. Honra e glória à memória de Norberto Tavares. Também acima, não pode falar coisa de um está no nome de família Tavares de mamá, no nome de Norberto, que ele é canta, é falando, nós tudo é igual, nós tudo é aquele, né? É que exalta nenhum, riba de aquele outro, é que exalta governo riba de povo, é que exalta um partido riba de aquele outro, é que exalta uma religião riba de aquele outro, é que exalta uma nação, mas exalta, mas nós é tudo criado por Deus em imagem e semelhança de Deus. Mas sem dúvida que a família Tavares tem grande agradecimento para dar para o governo de Cabo Verde que faz se vontade e realiza se me canta e fala nesse momento de revolução do mundo não crê morrer lá na terra. E sem dúvida que Norberto crê morrer na terra. E que morre ali, mas seu corpo também fica ali. Na terra que batalha para ele, na terra que ele vive longe dele, mas nós que conhecemos músicos, não sabe, mas Norberto, seu corpo vive longe desta terra, na Portugal, depois, a maioria de sua vida na América, mas se manter falou, seu corpo estava lá, mas semente, com seu espírito, com sua emoção, é dentro desta terra. Nós que viajamos para a Europa inteira, Matos e conjunto, eu sabe, mora aqui no China, para no Papia, depois de que as atuações, conversas só de Cabo Verde. É só nascer povo. Com necessidade de ser povo. Com dirigentes de ser povo. Então, tem um lado espiritual de Norberto que cheio de nós que conche. Ele era uma pessoa muito reservada. E então tenta manter sua privacidade ao máximo possível. Mas é bom que nós, que é um povo crente, um povo religioso, é bom que nós sabe, para nós ter paz de espírito, paz de alma. Onde que Norberto está? Para modo de ir para diante, aquilo que é mais importante, é a eternidade. Para modo esse corpo se te volta para pôr. Mas tem uma alma acima, nós tudo não tem uma alma. Santa Catarina precisa de luto, mas Norberto não precisa de coração. Cima está de meu. Antes de eu iniciar uma pequena homenagem, a pequena homenagem que vou fazer para meu irmão e amigo Norberto Tavares, eu queria dizer um obrigado ao Presidente de Câmara de Santa Catarina para apoio incondicional que é dá a nós artistas, aqueles três membros do conjunto Tropical Power, que vem para Cabo Verde. Outra vez, Sr. Presidente de Câmara, um muito obrigado. Vamos, dentro de poucas horas, levar este nosso irmão que completará dessa forma a sua jornada de um badiu. Norberto Tavares nasceu numa família de músicos, cresceu na música e morreu criando, divulgando, valorizando e dignificando a música e a cultura de Cabo Verde. Dentro de poucas horas, vamos levar Norberto Tavares à sua última morada. E assim ele completa a jornada de um badio. Um badio nascido em Assomada, que deu, as vol deu voltas ao mundo, dignificando a nossa cultura e que escolheu descansar eternamente em Assomada. Isto faz toda a honra do povo de Santa Catarina. E, nesse momento, lembra minha Chubinha, mãe de Norberto Tavares, lembra sua irmã Eva, que também está ali conosco, lembra Totó, Antônio Tavares, que nos estuda junto ali na escola grande, e lembra tudo que os jovens que junto com Norberto cria um dos primeiros grupos musicais de Santa Catarina, os irmãos, junto com Narciso Freire e outros jovens ali, que na quadro de Igreja Católica dinamiza vida cultural e faz com que outros jovens ali de Santa Catarina, ali do interior de Santiago, também dedica a música, dedica a teatro, porque Norberto Tavares, desde jovem, foi sempre um farol e foi sempre uma referência para um monte de nós jovens ali de Santa Catarina. Na América e no mundo inteiro, ouvido essa língua, língua cabo-verdiana, que Norberto Tavares soube cultiva também. Ouvido música de Cabo Verde. E foi de que esse primeiro que estiliza Funaná. Eleva Funaná de quintal para sala e eleva Funaná para cidade, eleva Funaná para tudo, para tudo cidades do mundo. Porque Norberto era e é um estrela. Norberto também esteve nos momentos mais marcantes de história de exílios. No momento de independência, Cabo Verde de esperança. Cada um de nós é um Cabral. Nos junta tudo para nos construir nossa terra. Para mim, cima Totó Fla, cima Antônio Tavares Fla, que ali é a mensagem mais forte que Norberto deixou. Nos junta tudo para nos construir nossa terra, cada um de nós era um Cabral. Que até importa se nós é jovem ou nós é mais experiente. Que até importa se nós é católico ou protestante. Que até importa se nós é de partido A ou de partido B. Que até importa de que ilha que nós é. Que até importa se nós é mulher ou homem. O que te importa é que nós é cabo-verdianos e nos deve juntar tudo para nos construir nossa terra, nos deve juntar tudo para nos doar toda a nossa capacidade para que Cabo Verde vira cada vez mais grande. A melhor maneira de não homenagear Norberto, esse cidadão de Cabo Verde, dessa nação global cabo-verdiana, para o Norberto, te liga diáspora com ilhas. A melhor maneira era decretava luto nacional no dia de seu funeral, para na tudo ilhas, para na tudo edifícios públicos, para na tudo nós embaixada no mundo inteiro, Podu bandera a meia haste. Pa ki kada kenha ki pasa odja i pergunta kuzé ki kontise. Pa fla, Oji é dia ki un grandi omi di Kabu Verdi nanse di novu. Pamodi oji nu sta más riku. Nu sta más riku pamodi Norberto vive pa kria. Oji korpu di Norberto Tavares ta bai pa tera, mas se alma, se obra ta fika ku nos. I nos li di Somada nu ta lenbra iternamenti di Norberto Tavares. Es Sentru Kultural ki na dizembru di 2008 podu nomi di Norberto Tavares pa omenajia-l. Ami, kantu Manuel Veiga, Ministru di Kultura, fla-m des proposta, N duvida na prinsipiu, pamodi e po nomi di un algen vivu a un sentru e un bokadu konpleksu, e un bokadu difisil. Ma tendu en konta grandeza di obra, oji Nu ta odja justisa des atu ki foi propostu di ten un Sentru Kultural Norberto Tavares. N ta propoi go ki li na Santa Katrina, nes Sentru Kultural, nu ten spóliu di Norberto Tavares y nu kria un skola di múzika pa ki otrus jovens kontinua ta toka na tudu nota, sima Norberto Tavares. Pa di es Sentru Norberto Tavares, frenti di igreja undi e prendi txeu, na ladu di salon parokial li sin, undi ki tanbe e atua txeu, o na sinema, undi tanbe e atua txeu, pa jovens prendi i pa nu ten otus nomis, otus strelas, otus astrus di múzika kabuverdianu. El e fla ma kada un di nos é un Cabral. Oji go, kada un di nos ta ser Norberto, Norberto Tavares. Pa ki nha txubinha, kantu N odja-l gosi li primeru bes, Primeru kuza ki e fla-m, e fla-m obrigadu, ma sobritudu obrigadu pa manera modi ki Kabu Verdi sta oji, pamodi kel Kabu Verdi di oji li e kel Kabu Verdi di speransa di Norberto Tavares. Muitu obrigadu a nhos tudu, un grandi abrasu. Essa posiciona, não, essa posiciona.